Pulisingdusu leisi henmina leribba mafamda yaubaga sachangsinba taude. Ngaihak ningthembu yorakpa ngaiduna lei. Ningthemsu yoraktuna changlai. Urau tharau taude. Ningthem nupi mayumsu oibagi machagi ijatkidamak khanbani. Mapandagi ihau haudaba khonjelda kawi. Icha Thoibi! Thoibi! Leisi henbi mapagi khonjel tabada hauganaba tawi. Marsan afafata nupiduna nungaiba nungaitaba kahina khanchinkidre. Henja Thoibigi pirang amuk nangna sintahaningdabana nupidubu phaduna. Kaidano thokibiyaroi. Yambong ba nang tumi layo. Aina thokpa phanabasingi. Leisi henbi haugatki muklabaso nupaduna phaduna laikibana upai leitre. Paikhomba loya makhoi nupa khara mapanda thoi. Hana bu khangbra adum tawrakani haiba sem saduna laikhrabani. Paikhombana mayam mathaka khase. Ningthem hoisu yadaba taude. Ingna warido saningbani. Mayam pula mathakta kakhatuna thariba phamphamduda famnaraba tungda ningthemna hana warido hodorai. Ibungo nupi machado aikhoina laklingaisida buzakhrage. Hoi chanabi amabudi natre haiba aikhoisu khangjei. Adubu angang oimanbaduda hayeng matam charaga kaino do khanasi. Paikhombado loyada haiphet yengi. Loyana thuna pakhom pirai. Babong aikhoigise chinthakta khumbagidi nachade. Hayeng oina chanabi matung inna ahallama thajaraage haibabu. SP do ngasai tharakiba leisi henbigi photo do uduna sakhangba mikuptai mane henadom thawai yaukhrabani. Aduna wafamduda yaningdana mano ina oktuna khumi. Ibungo angangdo chahi train pan mapung phajibani. Ahalaman tharaki bo harabaso nupi machadudi hauchi ikhoi lakningai pukhrage. Luhongke hongbagi waduna chahi suraga khananaba. SP gi wa oibana anidunga hekti wakhal khanma matau utuna lei. SP dugi wa ngaksunate. Mapa aduna makhongna thongna lakpana khanjana bani. Marsanso sanariba warido paikhombana line sambana ngasaidi taribani. Masu wakhaldi khantharakdaba natte. Angangdugidamak mana tawdoiduna leisi henbigi punsida akaiba laklabadi haina. Marsanna hogalo chalo nang school dress to bag da hapchalo setpadi adudum setkro. Leisi henbiso mapabu kiraso tungi punsina hena lumna laujaba asa saungna thamjaba misak oibana hogatli. Wakhalduna mangbanara masado gyanamadi itatazadre. Wasulangso amatangangde. Leisi henbina school gi dress to hongdoke tawbaga marsana changsinduna makhutu phai. Aina harise meiteiloni nang kaini khalage. Leisi henbi mamai onthokduna nupadubu yenglai. Marsan khonjeldo ka hen haugatpasu tawdana. Abema hoi ai ngasi wakhal khanthadaba thabak tawkhre. Adubu yamungna haidawdi nang thadoklise nangi tungidama khallagani. Nangna yumda hankhraso aingonda chele haise khawba yadi khangbra. Gyan tana leyo. Yambungnaso nangbu yingsini. Matang matam charakanda nangbu soidana yamungna lawni. Leisi henbi mihundusu tanikje. Adubo wadi haide. Hongge tawramba phiduso hongre. Leisi henbida marsanna wa kaya masinaraba tungda anidu puna thokminarai. Marsan changsinduna ningthemgi makhongsokna khurumi. Ningthem mi masing suna loinarakpe haunabi saugate tapna ingna harai. Yare hogalo. Fasana gyantana wa khanasi. Marsan su hogatkre. Leisi henbido ranigi manakta changsinduna fammi. Ma gisukire. Ningthemna mitna yengbada leramba pulisingso mapanda thoknakhrabani. Imungi adugumba warida mayam khangna wala honingdabani. Pulista case file tawrubasu leite. Adu marup amagi mateng nijaruba khakni. Mayamdo thoknakhrabada ningthemna wa ngangba haurai. Ibungo aikhoina tawgadoriba thabakse chatnabi haibadudi oidre ipasu khangi. Adubane Ichanupina angang oimanbasida
magi mahim masingse mapung phana loisan kisano haina tawbani sigi sumathakta madi khoina kethok mokthok na yukulakpaga angang kharaga oibaga yum amagi niti niyom samna hairabada yumgi mau amagi lafam thokpa thodangdo lawba ngamkhiroi aduna yumbalomso ningthina tambikhige nakhoi ani pawadum phauno kaishu kaide Marsan maru lukthana ingna pakhompirai Baba ahanba maktada nachabu ngapiyo hana haijage mabu yumda pubikhraga fuchai tawbigano madi mara leite aina soibani nacha wakal khara thengkhra male mabu mi oina bohonabada nachagi so angamba thodang lawbagi ayabada bibiyo saubudi yam saubining lamgani adubo hanjinba yarak aroidabani matung tabada soidanaba nachasingbu lamching lamtakbiyo Ningthem Rani anido haifet yengnei aduk leibak macha taba wangangduda karamna fingatlubabudi ngamluni Makhoina fana sauningba pendaba leikhrabaso handokpa yaroidaba khongfamni adugi sumathakta machadu nupini Marsangi wangang mawang matawda ningthemnaso Marsangi bukjel lamcha sajat khara makhaidi khangchin mangamkhre Henja thoibiso mayam langnabaduda mikap thoklae Marsanso moiga bonna leirambo oibana nupi singduda sinadawso wakhal oihawdre Henja thoibi mamit noi noiduna haugatuna mamabu thirai leiramdabaduda kapli tawna kawi Leisi henbiso tarso haugatpa ngamjade Henja thoibiso somthorakpana yumyai kadu yawrakle Angangduso Rani Leisi henmina phamliduda laklaga Leisi henbibu konsile Mama nang aina kauba tabide aina tumikanda nang tumin chatkidoi tawrira Leisi henbi mapasa leibaduda khongpham ama khangdre Ningthem Rani anidu yengnarai Leisi henbiso angangdubu konsin tapna di nanbi Ningthemna angangse kanagi angangno Marsan mamai nonthe angangdubu ayokpani machina haibasu ngamdabana Paikhomba loyadi yaudraba yadraba Marsangi mama mapagumbani Paikhomba sukhangi Marsanna Leisi henbibu angangdugi wangang natta nungsikhre haibaso Aduna mana oina satkhomlai Orphani pabung Marsan khonjel horopna Paikhomba henja thoibigi mama mapa leiri hainaso haining mapokte Aduna orphane haina adum haikre Ningthem thajadaba minyeng ama yengduna Angangsina orphan oiraga Leisi henbida mama kaubugi maramna kaige Aduga noina tongana mafamsida angangsiga leiribana kaige Mikupsida kari pakhom hana pakhomdumadi sem sabasu leite Asengmudusu hairubada Marsanna oikigadabu fivamdu khangmana Paikhomba ika tawduna khangle Leisi henbisu khanglabasu machindagi wahi ama phau kangthokpa ngamkhidre Rani dipendabana masapuma thumatkre mapi phau tarai Fiziduna mapido nantharakjingai teithoklaga Moiba ahing solandri yumda angangsi puraga thuna chatnaba tawse Kuikhraga ichagi mingjat hena thinabani Ningthemso wangang ningdre aduna famlambadai hawatle Leisi henbiso matawsingdo khangna henja thoibibu inthoe Mana wahi ama nganglubada oirakadaba phibamsingdo lamsinuna khalubada akiba pokchabani Chahi matang chaduna mana nupadugidamak lebkani haibasu natte aduna upai leitabani Leisi henbina khong thangba haubaga henja thoibina tunglomdagi mukhwangda kana konsile Karam khong thangdoktuna angangdubu kanthatlam chatpa ngamgani Marsanna su khamjaluba mikupsigi oinadi ngamlaroi Mama nang chatkhinuwo nang chatkiba yaroi Mama chatkradi ai jaksu charoi lairiksu paroi school su chatloi papa na haibasu amata illoi Henja thoibi wahido haina Leisi henbibu konduna khonjel thokna kaplakle Nupido masa phau khangda miludagi pirang mari khara khajaiduda sinthakhi Pakhom amasu piruba ngamde
tung hana onthoklaga angang du konsilubaso magi matik oitre. Laisi henbigi matawdunara henja thoibigi matawbo yengba ngamlaktrabra Marsan famlambade hogatuna ningthemgi makhongda turakle. Asengbu wari pumbali rage mikupsida chapyungna leple. Adubo machin maknade poktaba machani haiba ngamdabana. Wanglembaga thana kiba message tu puthokdana ningthemda phone do pire. Mapi sutare masingna khangba ngambagi wangmada leikrabani. Baba, angang sigi khallaga abemabo aigi khuta sinabiyo. Ai baba hoini yadaba pamdaba. Mabu wanaba amata tawri. Mahi masingso matik chana tamhanjage. Ningthemso phone do lautuna message to charakpa amadi yengle. Khudingmang oiduna so machada aduk lumba potlumde thangatlamba pamde. Adubu mikupsida ma athiba wahayna nupadubuso ngangning chening phaude. Makhada khuru kuntha kapliba nupadubo tapna masasagan dupaiduna chingkhatpi. Mapambomda popop thaduna. Nupanabo kapahongna bro. Ibaso thamoy balini. Nungshiba minungsi haibado mayek singna khangi. Iba na ngasi hairisani. Ichaba nangi kutta hayeng. Madang matam charaba tungda soidana sinagani. Matam du yaudri faude nang nathangi khaliba khongfamdo. Handokpana khuding maki afabo oigani. Ngasi gi wase kanamtagi nakong yohongumse. Nang ay uriba karasi khaki natana. Ipa na hairibase nakhoy binungshidabagi nate. Ichasingi ichatki yenglagani. Adubo ibungo. Marsan ningthemda yenglai ningthemso makhatai. Icha na angang sibo nungshiramgani haiba ipasu khangi. Adubune masagi asoiba khangjaraduna changjarakpa mibu ngakpiba haibase miyoiba ikhoigi machani. Mama mapaduna masagi asoiba khangjaraktuna machagi khonguliraklibado maduda angang sibu sinakibana phai. Mitop natra haibagi ipana wafamse haibani. Nangna angang sibu awatpa leitana nawyok nakonduna so mamagi awatpadi mensinba yaraktribasini. Mama mapaduna so machabu watpagi chainado phanglamgadawribani. Aduna asoiba aranba pumba ngaknaraga. Angangse asengma mama mapagi khutta sinakinaba tawsi. Marsan henja thoibida mityeng thamlai. Laisi henbiso aduk thamoy sokna kapliba angangdugi matawduda nungairaktra male. Onthoraktuna angangdo pamkhatli. Mama, nang ay thadoga chatkano. Ay nong khongi sikijaye. Laisi henbiso angangdobo mathada konsili. Makokta nungshina hanjin sunan thabi. Mama, ay ngasay mamaga tuminabado nungayi. Adumayna punna nungtigi ibani lehminase. Papa di ay thamlama so adum kuina chatli. Kari paukhumno. Mikupsida nupi mana angangdugi mafamda pigadawriba. Maso maram khangda mapi ira chele. Mama chatloye icha thoibi. Mama nangi nakta sum laiduni. Adumay kapkano. Henja thoibiso nong khonglakpay makhonduda laisi henbibo hena chena konsali. Mabu thadokduna chatpi khino matago. Laisi henbiso nungshina angangdubo konbi. Changsinge kire handoke so ngamloi dawre nupise. Mathangi numituni mga thabak chathoklamdaiduni. Lingjeldo insang thonglambade besenduda chensenduna handoe. Nong nini surabani masa inung nungai taba. Mga sochakhomda insang loiba ngaibo oina lingjelbu yingsinbirambani. Ma tawge haibada nubiduna yadabaduda sangbibani. Matawduda taha masu changsinduna manangganda tapna nanthabi. Machathoy, kidawrage, se, sordo amta sangna fazana holo. Lingjeldu wabay sormapi holi. Mga suthuna filter de isingdo glass ama lawduna yaraga bisale. Se, sina nasinduting thoo. Lingjel so mga na piragliba isingdo lawduna machinmayating thoe. Masado so kahena chokthaba nungaitabana mamito ngayhakti uhisale.
Mangalso mataudu khangla male. Changsinkiduna gyas muthatlamlaga nupidubu sambiduna. Lao, kada karaga fasana potharuse. Ay doktor kauge. Ngasayna ayna tawgina di haijabani. Nangse anam yam kalle. Haina mangal na tawduna lingjelbo makoygi ka faw samduna pukhatpirai. Kayobaga famungda tapna mana ngaktuna hifalaga kahina thaba nataba Pheirijam masupchinbiduna makokta tapna nungsina nanbi. Kaiso tawrise mito tapna huishilo ay doktor kauge. Lingjelso masado nungay mandabana mamitu tapna huishili. Mangalso lingjelgi maraybagta makot hamduna sagat prayengi. Fever khara leiba manbaduda tapna hogatuna room heater du on tawe. Phone du su tawribani aduk mi paije matawduna takli. Tawriba phone du su pairakla male. Mangal kay lerage ita thasadana gulga tawra isibo. Bye nang amta ekhoida lakbide yaje lingjeldo amta yengbinaba. Mabu nahande fatribo. Pharurabani ngasi mo horakpa male. Nang duty ko madi khara thunam ta lakbiyo. Aigise tawfum khangdabai tawbani. Hospital da pukhalaso nang hanam ta lakbiyo. Ai wakal se thoktreba. Hoi, ai laki. Pakhat kanu kaisu tawraida. Aisu thabak chatri adom da han haijilage. Hoi, amta khara thuro ko. Ngehaki matungni Dr. Duso laktuna lingjelgi symptoms singdo haifet hanglaba tungda oithokpa yaba test khara so tawduna yengle. Pregnancy test kiduda mitfam thamluraba tung Dr. Nupido nofet tawrae. Mapanda thoklaktuna manga laima ani busu kausili. Dr. Nupido makoting thoktuna. Congratulations, manga nang mapahoi dawre. Mangalso Dr. Nupidugi tingthokliba makutto soktuna handshake tawe. Madi mikupsida sarga khutna lambagum haraukre. Haraumanbana mapiira faw cheli mikupsida. Leima supawduda haraubana luton yaukre. Mangal harauraduna Dr. Nupiduda waletagi changwa chapi khara lauthoktu pi. Masinga thiba nate. Lauroi haibaso mana namdana yakije. Dr. Nupido hankraba tungda Leimaso macha momogi ngehak wari watai sajanaba matam bibiba oina makha kumkhre. Masado sonbagi drip amadi yanbirami. Mangalso mama thokrabada thongdulon silamduna lingjelgi manakta lai. Haraubana masado tawfam chafam khangjade. Mabi ira faw hekjeli mikupsida. Nupidugi nakta changsinduna makutta tapna nanbi. Inung nungsiba khonjel naso nupi mabu kaujay. Macha thoe. Lingjelso mamitapna pangduna nupadubu yenglae. Mangalso wadu makha tarae. Ngasidi wakalse yam sunungay. Pukning nungsibasu phawe. Nangbu aygi oiba phangjabase. Aise kiyada layba pharino. Asuk thuna oirakani thazarudaba kahena nungsiba mikup amaso ngasidi nangna ifamda khudol oina sinabirare. Kay wai haraga asuk nungayba ihulse phongdokani haibaso ai haidokpa haitre. Adubu macha thoe. Dada nangbu wahaloi. Nangbu luna cheksina senajage ko. Lingjelso nupadubu yengjay. Nungsina pamuna. Wai amadi masu khumluba ngamdre. Mabukningso ma yam nungshirabani. Aduna wa nganglubada khonjel nikrani khanbani. Somna na kamdauri. Leisihenbi magi kaduda famungda tumin ungli. Ningthen naso kharadi fukrabani. Haiba ngangba lawde haiduna. Rani machagi nakanda famduna. Icha thoibi mama na nangonda hanjin haikribaduni. Nupidi khongpham ama hek soibada miyanggi minok na fam oi haina singna chatlo. Ima babada aron adup thamganu haiduna. Haujikti yengu napa na saurise safam thokpani. Imangi ibema nangse pangsu pangkrida ko. Sidagidi wakal taro. Leisihenbi mama da konsenduna hek kapjay. Mama, ay lale. Aina haiba indabagi, lamhenbagi, noina ikaipir kumbani.
ꯅꯆꯥ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯅꯥꯎ ꯂꯝ ꯍꯦꯟꯖꯔꯔꯣꯏꯌꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯔꯥꯅꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯃꯪꯒꯣꯟ ꯀꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯕꯒ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯈꯣꯡ ꯈꯪꯕꯒ ꯃꯆꯥꯅ ꯆꯦꯜꯂꯨꯕꯗꯨꯒꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕꯗꯨꯃꯗꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ ꯄꯤꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯝꯂꯝꯕ ꯑꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯀꯥꯏꯕꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯗꯣ ꯑꯗꯨꯛ ꯄꯦꯟꯗꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯋꯥꯔꯛꯂꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯀꯔꯤꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯨꯞꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯖꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯊꯣꯛꯂꯨꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯀꯥꯏꯔꯦ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯈꯨꯇꯨꯝ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯈꯥꯡꯂꯦ꯫